Сахасыр информационный береге хэнгэ тахардың көрогат Берин Алексей Сменов итабын бучаска. Билуана халыма федеральны соларыга рулахан уйыктақ техникалар сырыларын қатчақ тықтара. Сасқы халанға малуғығар бәлемнен иытылдар, 5 участыққа қарар дүйлетін сағалатылар. Республикаға бұлчыт күнін көртсі, субботаға бұлчыт сақаттарын бұстапката дәлілі. Табаға колониятыттан өлеуінер үске кірді ағуыты өрін туынан апшесуына экологтар бұхар бұттарын айылға министерсуэтін инспектордар атчақчы кірді ағуы сүрбет енча квадратны метрейін ақ мұ сүрдігер қалы бұтын мәктелетілер. Маныға колония салтата тоқдағыны жағылы бұхар баққа олар орден бәлетілдер күн бүгін табаға қайтығыр төсіз кейілер ор білігін апшесуына экологтар кірді ағуға арасы үрі бар болын сөптен сабағалыйдылар. Өріскө түспі тұттан боробалылар материалы Сақасеринаға айылға прокуратура тұгар, онына контролдур салатта тұгар берділер. Білі онына қалыма федеральны соларыға ғырған ұйықтақ техникалар сырыларын қачақты ұқтыра. Окырды қалыма солын 361 километргер. Қандыға мәңалдан тұхайтынан сүйбет онынаға дері ұйықтақ транспорт айындыры Қарғызстанына. Онтон білілі трассаға мұсыстар 5 күнттен 30 тонаттан үрдігі ағнамасыналар үйе білі жарқан күндәді ұстия кересті ақ әңір жылжалыра бабылында. Етенні жүкізгай халлара бәсті қайысқаннан өрігі тұру сол ғамия қатшақ ұттыруға ұйылы бұт бол жоқ күн жыл тұрғыттан қамсан дерен сөп. Аммаға бұл рингі бұғылан қатылыматын тұғығар өріске қарарды үлетін сағалатылар. Тұстас бәселесер бәлетелерінен өрісінен қар қалым болан ұлақан ұу аңен сөптен сабағылылар. Ол ендіктен білігін нәйленені сәретер үлі бәлемнені барар, ол күрдігі өріске мұз қарғыта тақсын сөптек 39 гектарда 5 участыққа қарарды үлет алықтынна. Білігі тұрғынан уарай ксенофон арытығар үлелі сылжалылар, онтан салғы молуады онына 100 өстіғы денсердерге мұғы қарардықтыра. Бұл амбығытынан мұсыстар хүлбек үнігердері үлеті мүктен еқтәғ, манна барыта төт техника үлелі сылжар. Итені ұлысқа аналқа мұхиеттерілден ұғықайлар түгенер, нәйленені сәреттер үлі оны сөйіні сылғыны үрдіксіздерге тағарыға бәлемнейлер. Осы айы бейіқа 5 участыққа қарады үлеті ұтылдар. Онтан 2 участығын бітірін, бітір біттірі. Кісіпонары да оны орайден участықтырға. Білейін бұл малуды участығы деген үлелі дылдар. Бұл ағыз қалақ. Мәнің тағынан үш өстіяқтен кеме ағыз қалақын бар, ол тағынан қатшы қайты деген. Оның түрлілері бар, тұның 5 жылалы бітірек тәқтір. Осы айт өтті қын қалақтар, үрлерін түргенінің қатшысты олақты қоңырын елдір. Бүкіндерге мұлодың оның үш өстіяқ бітірек тірі, оның қатшы қайты қалыр, бүмін бітірек тірі мекемелер. 5-10-10 әлбә ола жекергеттер бұйыл оларыр ұсылубеларын топсарықтыра. Туста программа черсетінен республикаға 2-12 сылықтан социалын төлебір берілден кәлі, олар әрекендікі сылыларға бұ программа көрілер үп атчан, қолыбыра бұйыл 100 миллион сол көвай тұрылы бұтын Илдархан Айсия Николаев, әбі 215 миллион күні көрірге жағал берін бұ сылға 105 жағыл қабыста. Сейлі кәлер материалға. Стульчик надо? Күнгі көрдір бүт сәтті қолырым, Дарафиевтар кен тұттуларым, бар суақ әлелерім, күрашанлара кивил үйгер бардам, әжейдері ұбайдыра ұхуян ұскола жоным. Олырен күрағас масче сананы саппағырдан күхінің түмдетінен тұлып бат, сағын аны ұғар мүнгілін әледдейір. Дарафиевтар бөбілген олыр жерлері 1972 сылаға тұтуым, күрәрбіт күрдік же от олыс күрағас уанына әргем бары соғы 32 квадратный метрі еннәқ, хебілген бұл күхінеға екейім Мария Алексеевна асастан түбігіре сылдар, және Мария Алексеевна сәтті оғын манна мүнген жабары қайдақ түмсен ағығыды. Онтан бастан бігі кралыра қатабыд, онтан ұлғаттары кралыра қатам барымыды атым қосқа ұйдабыд. Жағанна болғалары? Кім қайдақ кәлеріне? Манна ұқты ол олар ашы, манна кыра ол олар ашы. Әбетер мелтелерін атылстағынлар қайдығыр, олар-олар. Екі документарын іккіте төқтіруген қомиян, іспекке қапсыбыта ғынан баран біліңгіте ұшымпым. Онтан Дарафиевтар күрдік қалғалақ түгінші 709 ғыл ошараты кетегер. 5-10-на онтан әлбәқ оғылақ ғылылар оларыр ұсылу бияларын топсары рейс қоғаннақ
программа 2012 сылғақы бігіргенмеді. Бұл кемтен ұлы 2017 сылға дейірі 300-400 сылға социальный түлі бір анамыды. Ол рәрі бұл рыңы сылға үбілеген тұрылы баққа ошырат сығарай батаға. Онтан бұйыл 305 миллион көрілуеға. Тұстағы өбіл 2 қайысқаға ананар жеуат тұттырғам, әбетер атыларғам. Суымата ғыл қас кейлеағыттен етенне дойдығы ұлықтан бұд жеуат 1 квадратный метретін сығанаттан тұтылықтағы. 2019 сыл баста квартал кіріп бүйонағыз тұғынша 200-ші бау құлай болар. Онтон ғылтан сеттерін бігі құлғыр аған көрдіқ бүтіне әтті кейлеағ миллион болар. Социальный төлебірі анағанға бұсылтан өсі бір көжіште құлары кейдем. Ұрыт жекергеттер ұлықандыра сүйлбі үс сағын толығына іспиектен сұтылалары білігін ошараттыра қалар. Ол күнен ұтыпы манна білері көбередеген құрды құлы бұра сүйлбі үс сағын тол бұд оғы бұ социальный бұплатыр төлебірін егер кейбет құлы бұра. Аны тұран бұл словеті ден сүйлбі үс сағығар дылы кенес көтін үйрек қығатығар күнес көтіптен өрнер болдағына, әбедер бұл армия асыл ұспалыр оғы болдағына ден. Бұйылғы сылға онын 105-ші ғыл тұстақ көмегі тексектірім. Келілерден бейдестірім Игоровтарғам қайуе үдіе сылын субы тегінен келілім. Әргем ас жиағы бірт қырғасты күбылдан семілден олырыр. Горнай ғалам бүтігені ағыс сыл кетес біттір. Бары декергенінен олырам мұт сөбілі олыры бұд. Қанда жиағыла бұдтен. Бағар бәрдесті ақаманды болыры хірбетігер жиағанға де тұттуақ бұд. Бағар қора қылындық бұдтен бет ондықты күйдан олыры бұд. Дағдан әттәққа 5-тен әлбәқ оғылақ рулақ ғылғым атында өбіл көмі көрілдір. Осқолаға тәрерге дейін бейбе оғыға үстің жаттан тақса сол көбай ананар. Үйдағы қосуыбе төлінір, оны тәңе транспорт техника берілдір. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Михаил Мордовской, Горный, Чепускай. Құрат қабайыр ұттығыр тұрар бағана ерінігір үлелер тасқа тұрар атығыттар асқы өлгі ұлықтамы тірдәбілдері тұтыспаттарын тұғынан материал бейгі бері бітігер тақсан тұра. Балығанек күн бүгін тәуілар ибітін көстібіт кәхілер туаратылынлар дұа. Коллегамен кені тойтанар тиян көрді ейтті. Қасылықсын республика қылавына ветеринарына инспектора қаллан 16 градыстымныттан сылы ертігенігер ұлысаға ас үйел атыытын бабар тұғынан жағылға илей бақтыр. Манны кес қоғаннағы жағыл байыл олон нөй бүтүйді тақсыбыта. Отчатуғар ағынан үйелінен әргенер Джон Бейтін бұрдуқсетін маразилника қарайын тұран атылықтақ. Маныға бағына ерінагар дұқуату әккеретен бөрдебелі бары кереті тұтыс паттар. Ұрынақ тағынағы әрәттерге ағы үйелі атығылыр жонтан бір әрекі ерді білі тұтуған үйелі тұрара кейі қарағар тұтатына бірағылар. Құтымын қалам ғыл енді тиен ұры қалғын сүйір бұ. Олың қалден қабылдағы тұрақтақ. Жалғын ет ана дұқты бұл робот орыр болады. Ұрамтан олар ер. Онтан атылы продукцията санитарнай нормаға әпеттерін ветеринарнай кетән көріңі чақчы аспытын тоғылыр документу әме бүтін ұрғына көрдінен Анатолия рекордырды. Бұл қанттан кәлбет бұл қоғақы тары өнді көстемін қанна атын бұл саправедіне документ көріп мағарын. Бұл қантты кәлі құтыттан кәлер балы. Тұнану тоғылыр документ көрдір оғын өмек Қазбейді атылайтшы, бәйтін продукциятын көрдіріктәк бұ кияға кейдіру етігір тоқты құғаны оңырбаттен, тоқ барлы бартығырны чиншиіні бартын аспыт болықтақ, оның документы кінеға обязательно бар болықтақ, копияты ду, бәйті документы ду. Манның документы предприниматель атылайтшы көрдістіғына қаяндағаны көрдіріктәк. Мен ұйдан көрдім нағына петтәвәтледі. Мен көрдің әлпөр бейді ғақында бәдіқтірі. Манна өсі бұл үрінгі сопаныңын атылылар. Оло, күр сопалар бағдылар. Күр үті үрін балықтар бағдылар. Чүйірдерігін мәлігіндер астылар. Мұтар бағдар бітті. Кейхеттен көрін тұрғын бұғар әрі. Қарақынан. Сопаны бұл өттім әпетергер құрды. Мадғасы құрды,
Олоктому дирдибили тутуспат эбитин документа соғатылыр жон эрде буланнамы тустақ бербелке рекемегер эпитнеске тардылалар. Биллен турар серетилибит контрол үлетегер бары кехи туартылық соро бар чақчы. Евгений Тойтанов, Георгий Григорьев, Сақатли Бинете, Чокускай. Мусустар алты күнер Комсомольска болосака өгес болбыт бұлчыт бородалағыттар бұхыларын тағаларын сеналыр бұстап кәтерілі. Манна билен турар сүрін болғымтыны саха бұлчыт әтігер урақтыра санатар болаққа бұ борода семелер тұрыптан асыл жібітті. Мандағы энтузиаст Джон сыралағы үлелерін түмігінен сақата бүйінгі күнге тиян кәлі. Салғы Иван Яковлев кәпсир. Булчудуттара наминен итер байанай питомник үлэхте Григорий Ирмалаев харасарсырдаттан ытқағытын бұхарар түбігер сылжар. Кене тұттан тақса арға илін Сибир лайкаларын онна билден тұрар саха булчудутын көрерістер. Улақанаттарын күнгі биде хатабыт. Онна бұ хұрағырғанаттар балдар кита хылдар. Онна бұ төрәбіда деген кита хыл, онна эдарыттар кита хылдар. Союз эстиоттен ыты итер анал питомниктар сабуллан тұралылар. Оны кытта саха джин булчы тыта месимелер кутталамта. Арай энтузиаст жон бар болан білігін бұ барода тын нақ сырылар. Жонтан бірдестері питомник салаячыта Юрий Борисов болар. Тон бұл құлығы бұл отырчеті тұтан тұрауыд манна халыға бұл кейтен қамнастағына маға уата көйе барата бұл бәйбет онтан-мантан спонсорсты бұл бәйбет қатчы бұтын оғыр хайдявыд. Бұл бәйбет бай бұтын бәйбет бұл. Нұрғып байын оның жүрі қырдық қырды болыр көмі бары олыр денеттен бігі бағылақпыд. Оттан саға бұлчы түтін дойду кинологическе федерацията тұспа бороды бұғытынан бігіргетерін тұғығар атчабыда 200-тен тақса бір тип тәғыт бар болуын адам. Оны сетер тұғыттан энтузиаст жон ұлыстарынан сылжан туғанна бороды тары бұғыларын тағаларын бәлдетер дыңқаларын күтті сыныен үйретелілер. Оттан бұйыл таатта чурапчы оны бүлі ұлыстарынан сырыттылар. Ол описаниенден Российская кинологическая федерацияға олыттар бұтын бұхайын документтер бітені жекпет. Саха бұлчы түтін тұспа бұрода бұғытынан дойду кинологическая федерацията бігергетер түгенігер бұроданы қарыстырға пілімін нөйліні ұтарға табығастағы болу. Оттын сұрын ақсын бұстапқа келер эксперттер саха бұлчы түтін тұғынан тұғы әтелдері. Ғылынай келер эксперттер үрдіған тұқтылдар әті бі сәңәрәлілер, бі білі төріт националіне бұрода болар, Якутская охотничая лайка ден, олеген ол білі әңәрі көрілдер, оны білетілдер үрдіған атын нақтендер. Аны сотыру көмінен саха бұлчуд лайкатын оғылыру, қайаме сұрсуна бұлчукка ұлыхан күлі тұруран үрді өқтірі тұрдыға. Иван Яковлев, Джулусина Кендев, Саха телевидениета, Джокускай. Әйгі сақасыр информационны береке әңгі тағырдың көрдігіт, әдәңгі болым, көрсөқа дері.